ke dirile le mmabana go tloga ka 2021 ka dikontraka tsa 3 months go fitlhela e be ke kry-a kontraka ya 2 years which is le labor law ha e letle yalo re tswa le ko labor re tswa go botsa labor law ya re batho ba sentle ke ba rabzopile after this 2 years e fela batho ba re latlhella matsogo gore na kontraka e fedile so go and sit down so go ra rona papa bana ba rona e selegetse ke mmu rona papa bana ba rona ha ba tle go ja sepe whereas bone ba theogela ene re ko bolotse pleke se se bayang ha re tiswe ke pelo botlhoko le ka mogho management wa mabana o re treatang ka teng o re treatang ka re ha re bana ba mo mafikeng o re treat ka re ona ha rena di tlhokego ha rena di matshwenyego mo rona re na le mathata re na le matsapa go tswa go di family tse re tswang go tsone na tšhelete re ntse ya mogela mo ntse re khona go re thusa le bana ba rona mo setheong sa rena sa mmabana re na le bo re bantse re ba hirile ka dikontraka gore thusa jalo ka ke di-landscapers ba gardening services ya dikontraka tsa bona di fedile ka mafelo a June e be re bona re le setheo gore ga go botlhokwa gore re nywe di-contract tsa bona re na le mabakanyana a marileng a dilang gore re se ke ra renewa di-contract re ile re tsenafa re tlhetse pleke le sekgwa le tsone di-gym tse o bonang batho bontle bana ba batlang go gym di sa bereke go sena sepe se se diragalang se se siameng phakae e sa bereke no yana ba khona go dira di-event mo phakeng le botlale le ne le seo e le trata le ditlhare e le sekgwa ha re hetsa go dira yalo ba re leboga ka plate e sa siamang go simolola sentle re simolotse ka 2001 re simolola go tla go bereka mo mabana after pandemic ya Supermas fall ra tsena mo ga tla bereka re ne le sekgwa go sa bonale ne le CEO Mogorosi ka nako yo a tsena no sa khone go bona le bota le ko morago le a tsena mo e tla re itlela ka dithulusi tsa rona gape go tswe mo go tla go bereka mo le no yana di heletse teng ya ka le no yana di a tsa ka di kheletse ka mo le sa khone go di tsago ke di grade di CEO tse di palameng di 5 mo di ga tse 5 tseo re mitsileng ke ene motho 1 o re treateng ka re ha re batho re dintša santlha re ntse re le busy ka go review structure mo structure sa rena ga se re tlhoka batho ba re bitsang re ke di landscapers so we are repurposing the poster na re tlhoka batho ba re bitsang re ke di general workers because tao sa rena se senyane so ga re o tsa motho o re ke landscaper ba bereka 4 hours ngwa bereke mara ba patala madi a letsatsi le lotlhe so that is one thing ya no re ha go kopa management o tlo go re tlhalosetsa cause ha ba re fa le di notice before di kontraka di fela gore ha re tlo go tlhole re le tlhoka mare ha re ya go bone ko pele re utlwile molaetsa mo RD a re go ha ba tlo go tlhoka batho it's either ba tlo go hira ka criteria bona or ba tlo go adverta di-post which is nka ba rabzopile re le mo systeming e le khale re na le bona khale ba re tlhoka mara ba paletse go hira permanent ba le mosio ka nako ba ntse ba le ka go nna le ba nne le dipuisano tse ding le motsamaisi wa setheo se le mo mafikeng o tla gopola gore nne alo ke mokamedi wa dimabana tsotlhe so setheo sena sa mafikeng se le mo sona motsamaisi wa bona o ba tlhaloseditse gore dikontraka ga di tlo go renewa a ba fa le mabaka se se diragetseng ntse re le mo kontraka ya 2 years ga tsa mo kontraka ya 2 years ha ela go fela re ntse re engagana le bone re le ka go bua le bone re ba le mosa gore re tlhoka mmereko ka ba bontsha le bopelo ntle ba gona ntse re bodira mabana o sekono tota di service di diragala no yana batho ba itumela di service di diragala mo le bo sekono bo bona go simologa mo gating go tsena mo teng second thing ke gore re bone go na le risky e tona thata ka gore go na le batho ba mo bathong ba di-landscapers ba ileng gore ke di known ex-convicts ba ileng gore ga o lebelela setheo se sa rena se sa mmabana ke setheo se se berekang jalo ka bana ba bannyane so ga go kgone go gore re ka tsa bana ba rena ba bannyane ra ba expose ko risking ya gore ne di-employees tse leng gore ba na le di-record tse batho ba na le tsona mo setheong seno re batla dilo tsa rona di siame ga re batle sepe se sentsi sa rona se se batlang ke tiro a ba re absorbe ka re kgale re na le bone go hitlile di-acting CEO tse 5 ntse re lemo ntse go renewa dikontraka go ntse go renewa dikontraka ga gona sepe sa permanent se se dirilweng ene ba re tlhoka go ra gore ha bona ba re fa selo yana dikontraka tsa ntsankwanyana go ke go bontsha gore ba re tlhoka
wa ntlhaloganya so mathata a bone nna ga ke itse gore ke eng finder e ba e tshamekang le rona re ba kopile kgale re ya ko go bona re ba kopa gore re kopa le re hireng re tlhoka le rona ra go tlhoka mmerekong ene la re tlhoka le rona ha re ntse re ba botsa ka kopana le remitsileng ha re ntse re tlhola re ntse re bua le ene o re bolela gore ene ntwa ha se bothata mo go ene re mo futhetse batho ha re motse ke batho ba feng re joinile mokgatlho wa nahao mo 2 years e le bone ba batlang ba re recruiter ra joina ra go bona re dula re ntse re ba tsenya di-meeting re ba botsa gore a na rona la reng ka rona ba ntse ba re kgapela go re le yalo ra re ba e leng gore ga re simolola re advertisa di-post based on structure sa rena se sentšha ba qualifyang ba tla qualifya ba tla applya fela ka mongwe le mongwe o wa committee o batlang mmereko re lekile gore re bue le bone kgang ke gore ga tento ga se bothata ke kgang e re seng re ditlile sa ntlha gore ga tento ga se bothata ebile ga re tshabiwe so seo gape ano go na le go tshosediwa gore go fiwang go tswa mo teng ke motsamaisi wa setheo e leng CEO wa ntlhaloganya nkgonne yaanong rona ga rena sepe le gore kgang ntwa se bothata o siame a kana ira a tla le di-holigane tsa gage or a ira bo-holigane ba gage a tla gore a re thuntsa re kry-a re di-member tsa community a ire sa se dirang mare se se salang hela rona mmereko wa rona ra o batla nkabe le kgale batho ba ba re hirile ka re ba re tlhoka ne ba sa tshwanela go tsoseletsa dikontraka gantsi yana nkabe le kgale ba re hirile mo go setseng 6 months teng ga bona batho ba re retse ba la le interest tsa bone ya ka setse go na le gore ba fiwa ditšhelete mo dikgetsing tsa bone gore ba didimale ra joina mokgatlho wa hospesa le ene ya re tshepisa gore e tla re thusa mo tshwantse re thuse teng ba mo jika le maabane le tserele mo re kreile mafoko a se monate ka leadership ya gape a repeata gore ene ntwa se bothata le nna still repeat le ene ntwa ha se bothata mo go rona re tlo go bereka mo mmabana ba rata ka ba sa rate re berekile mmabana bile go kolomakile re maswabi tota gore e be nna gore re emisa dikontraka tsa batho yalo re shebile dilo tsa botlhoka tiro yalo mme fela se se botlhokwa gore re na di-interest tsa setheo tse tshwanetse re di protect le go manager di-risk tse re di bonang di ka tlhagelela mo setheong sa rona tota go na le ba berekang mo teng e leng housekeeping go na le ba berekang kontle e leng landscaping mo go bone ba ba mo teng e ne le 10 go tswa o a le mongwe ba setse ka 9 mo ntle re ne re le 8 go a tlhokafala o 1 re setse ka 7 palo rotlhe gore re kae re 16 badiri ba re buang ka bona ba ka nna lesome yalo go a go lesome le bone because ga se di-landscapers fela go na le bangwe ba ntse ba thusa gape ka cleaning services mme ba ba ipileditseng gompieno yana ke specifically ba landscaping ba tshoseditswe ba boleletse gore ba ka se hiriwe ebile ba tshogile ko ba leng teng so go na le rona ba re reng ga re ka ra tlogela paparo ya bana ba rona e tshelwa ka mmu yana re ya ko pele go tshwanetse gore re fe dikarabo sa re fe dikarabo ga gona babereki bape ba batleng go tlhola ba bereka mo mmabana go fitlhelela re arabiwe and go situation e tlo go ya worse down to the day issue ya dikontraka ga se issue ya affecta Mafikeng fela ga o ya ko dikgaolong tse dingwe tsa rona go ya ko Bolehurutshi o ya ko Botaung o ya ko Rustenburg ke so se diragalang ngwaga le ngwaga batho ba mo EPW contract di-contract tsa bona ga di fela ra ya gape la go Department of Labour ba na le unemployment database ya bona ra bona gore batho ba na le di-skill tse feng ba re fa bona ra shortlista ra advertise ke so se diragalang ngwaga le ngwaga re maketse ya le gore why mono ngwaga group e rena le yone ba fila gore ba entitled to gore automatically re ba fe extension ya di-contract mo e leng gore mara setheo ngwaga le ngwaga ke so se ba ntse ba se dira ke one mo South Africa go iriwa yana ga o batla attention ya gore management le ko pele le MEC gotlhe go tswa ko HOD go tla fatshe re sekegelwe tsebe ya ka di-citizens tsa South Africa borre ba re ne se re ba boletse tshwetso ya rona ya setheo gore ke tshwetso e feng e re tseileng ra boletse yalo gore ga re advertise di-post which we are going to do very soon ba e leng gore ba tla ba qualify based on the new structure ka mokgwa se structure leng ka teng ba tla kgona gore ba apply mme ba contestele for di-post tseo fela jaaka mongwe le mongwe re tlo go dula re dira yana
go itlhela ba re sekegela tsebe gore le ka moso ba itlhagise ba tlo go ebela se re se lwelang ka re le bone ke nagana re se lwelang ba se tlhoka le bone. The other thing ba e editseng hape ke gore o tla gopola gore ya le gona le ba leng gore ba mo di union tse di different ba union nngwe ba re tsele ba le go CCMA case up ko CCMA re tla berekana le yona ga le ko CCMA ba bang union a bona e ntse le ka ya le gore e nne le dipisano le rona gore re bona gore re solva bothata boya ke gore re kopa ba re sekegeletse be re dule hatshe le bone re buisane ka kgannye ba re hire ba re tlhoka. O tla bona ya le gore gona nong go na le badiri ba ntse ba tsena go na le badiri ba ntse ba le ka mogare ba ne ba tswaletswe re tla go bula dikgoro gore badiri ba kgona go tsena re kgona go bitsa mapodisa ya lo gore ba tla go re thusa go manager seemo se re leng mo go sone. Molaetsa ko managementeng ke ba bolela gore kopa ba re tshekegeletsebe re bana re batho re romilwe le rona re batla go bereka ya ka mang le mang a mogela a bereka le rona re batla go berekela ka mang le mang re kgona go sapota malapa a rona. Go nne le kgoreletsego tla gopola gore setheo sa rena ya lo re na le di-services tse di tshwanang le bo gym so go raya gore batho ba ne ba tla go accessa gym phakela ba bang ga ba kgona go e accessa mme go na le ba ne ba ntse ba le ka mogare anyway ba accessa di-services ba sentse ba le ka mogare ba tsweletse go na le badiri ba leng gore ba tsweletse ba bereka mogare like ke bua gona nong gore tla go bula dikgoro gore batho ba kgone go tsena ba tsamaya o tla bona le gore batho ba bang ba bona ba tsamaile ka gonne mapodisa a teng mona mara ke seemo se re tla tlholang re se monitora the whole day together le ba sepodisi. Se ira yalo bro ka man o ritla hi brawa ka man o ile le bota le na brawa ke na ne re bereka pleke ya no batla tlhaka batho ba tlo bereka pleke batho ba fi brawa ya ne ba ro bereka ka ro go sokela go khata ke batla mereko kae ke na le 45 years wa bereka kae na gona no ke na le 6 years ke le mo mabana o sa go tswa ntenya la to tla la o la hela hi brawa ka maso ba ira yalo.